Azul, mselxir merra fell-awen, d ttiɛad n tesgilt-nwen Tizi n wass-a. Lameɛna Tizi n wass-a, ass-a mačči si le studio n tesgilt neɣ si Lezzayer tamaneɣt, lameɛna syagi si tmaneɣt n tmurt n Kanada, si Ottawa, deg i neɛreḍ i wakken ad awen-d-nesbuḥet ciṭ ɣef leqdic xeddmen aytmaten-nneɣ Imaziɣen, beɛda Leqbayel, dagi di temdint-agi n Ottawa neɣ di temdint n Montréal, di tmurt-agi n Kanada s umata. Akka i t-id-nniɣ, d tasgilt n Tizi n wass-a, ad neɛreḍ ad awen-d-nsekles syagi si tmaneɣt n Kanada, deg akka i d-nniɣ, ad neɛreḍ ad d-nawi awal ɣef leqdic adelsan i xeddmen iɣriben-nneɣ dagi di tmurt n Kanada. Dɣa yid-i sin ahat gar imezwura i d-irzan ɣer tmurt-agi, ɣer imezwura i yegren irebbi i leqdic adelsan dagi di Ottawa. Ma bdiɣ-tt-id s Mass Muḥend Weld Ccix di tazwara i d-iniɣ azul fell-ak a Dda Muḥ. Azul fell-ak a Murad, ansuf yes-wen ar dagi ar Ottawa. Tanemmirt. Ɣer tama n Dda Muḥend, ad yili diɣen yid-neɣ Mass Usɛid Saɛdun, neɣ d netta d imḍebber neɣ d anemhal uɣerbaz uselmed n tutlayt n tmaziɣt di temdint n Montréal, aɣerbaz ilmi fkan isem ines. Azul a Mass Usɛid. Azul a Murad, azul yakk i yimsefliden n Dzayer TV, neɣ i tedwilt n Tizi n wass-a. Tanemmirt d tameqqrant. Nniɣ-d sin inebgawen n lḥerma, neɣ ahat d nekkni i yellan d inebgawen n lḥerma ass-agi ɣer-sen. Dda Muḥend, ad tt-id-bduɣ yis-k. Nniɣ-d kečč gar imezwura i d-yerzan ɣer dagi, ɣer tmurt-agi n Kanada, beɛda ɣer dagi, ɣer Ottawa, s waṭas n wafud d ameqqran. Ur teqqimeḍ ara kan ahat d aferraǧ, lameɛna tgiḍ irebbi waṭas leqdic, ama d aɣerbaz n La Carrosse i d-tesbeddem uselmed n tutlayt tmaziɣt i tarwa-nwen, ama d leqdic akk icudden ɣer wayagi. Ɣas di tazwara uqbel kulci, amek yella akk tazwart leqdic-agi n ccɣel-agi, mi tgiḍ irebbi? Azul, tanemmirt-ik. Zik-nni dagi ur nesɛi ara ayen tadukli, ur nesɛi ara l'association. Ma tebɣiḍ, amek i d-texleq? Texleq-d ilmend uɣerbaz n tmaziɣt i d-nexleq dagi deg useggas n septembre, deg useggas n 2000. Dagi nexdem, nekkini netqubel kra n yimḍebbren dagi, di ministère de l'éducation, natan dagi, i wakken tamaziɣt, ma yella wamek ad tt-skecmen langue internationale. Tagraɣlant aynat, tutlayt tagraɣlant, dagi di le système éducatif de l'Ontario. Yiwet, ma tebɣiḍ, la condition nécessaire i wakken ad tuɣal tutlayt tagraɣlant, ad tekcem, i wakken ad tt-slemden dagi di le système éducatif, ilaq ad tili, ilaq ad yili ugdud n tutlayt-agi ad ibedd deffir-s. Ilaq ad yili ugdud neɣ tadukli ara iɛawnen annat imḍebbren-agi i wakken ad slemden. Ihi d wagi i d ssebba i f i d-nexleq tadukli tadelsant tamaziɣt, l'AKOH, Association Culturelle Amazigh d'Ottawa-Hoche, i wakken ad tbedd deffir uɣerbaz, i wakken ad tḥareb ɣef uɣerbaz n tmaziɣt. Hata d acu i d-yewwin. En septembre, nebda la démarche ministère de l'Éducation, septembre 2000. Le mois de, le 4 novembre 2000, qeblen-tt langue internationale, belli tutlayt tagraɣlant dagi. D acu i d lmeɛna-s? Belli deg iɣerbazen zemren ad tt-lemden aynat inelmaden, u bac ad tkecmeḍ ar l'université, tesɛa sin les crédits. Akken ad d-iniɣ kan nessemɣawlat, dagi i wakken ad tkecmeḍ ar tesdawit, ilaq ad tesɛuḍ 30 les crédits, les crédits les matières. Llan 18 les crédits, yiwen-nsen yakk, medden yakk obligatoire, 12 les crédits qqaren-as optionnel. Ad ten-textireḍ. Gar axtir-nni, llan ayen imi qqaren tutlayt tagraɣlant, c'est-à-dire langue internationale, illa l'espagnol, le grec, le latin, u deg-s tamaziɣt. Ma tebɣiḍ, ma teɣriḍ tamaziɣt, sin les crédits tzemreḍ ad ttwaḥsaben i wakken ad tkecmeḍ ar tesdawit. Ɣef wayagi i f i d-nexleq tadukli-agi-nneɣ, i wakken ad tbedd u ad tḥareb ɣef uɣerbaz, yak ɣef uselmed n tmaziɣt. U tadukli tettwaxleq-d le 17 novembre 2000, et le 9 décembre 2000, le 9 décembre 2000, i yelli uɣerbaz n tmaziɣt, l'enseignement n tmaziɣt dagi di l'Ontario i yebda. le 9 décembre 2000, aselmad amezwaru d Aɛrab Sexxi, aselmad amezwaru d Aɛrab, u yigad i iqedcen i wakken ad, arbaɛ i iqedcen i wakken ad d-texleq tdukli-agi, illa Ḥmed Bucbaba, Ḥusin Tulayt, Racid Begnan, Aɛrab Sexxi, yak d nekkini. Nekkni i iqedcen i wakken ad d-nexleq tadukli-agi. Akken kan ad d-nessefhem, a Dda Muḥemmed, tessulfeḍ-iyi d akken tutlayt tamaziɣt dagi di Ottawa ur d-teqqim ara di leqdic-nni adelsan, neɣ ahat ayen umi neqqar tiwizi, mačči lameɛna tekcem officiellement dans le système éducatif. Akka, d ṣṣeḥ. Tekcem dans le système éducatif, lukan truḥ ministère de l'éducation, tesɛa les crédits, tesɛa les notes, les bulletins, igad i yeqqaren sɛan les bulletins, amaynat, et puis iselmaden ttwaxellṣen le gouvernement dagi, aynat l'Ontario, les classes, les ressources, kullec le gouvernement l'Ontario. U ma truḥeḍ, win i yebɣan ad iruḥ ar ministère de l'éducation de l'Ontario, ad iwali tutlayt tagraɣlant, aynat langue internationale, ad yaf tamaziɣt deg-s tutlayt tagraɣlant, tesɛa deux crédits. Et c'est le gouvernement qui la prend en charge. Nekkni nettɛawan le gouvernement-agi, amek i t-nettɛawan? Ur sɛan ara ahil uselmed n tmaziɣt. Nekkni i sen-t-ixeddmen. Iselmaden daɣen akit, amek i nettɛawan iselmaden, nekkni i d-ittawin iselmaden. Beṣṣeḥ ddewla dagi i ten-yettxelliṣen. Les ressources daɣen akit pédagogiques ur sɛan ara, nekkni nezmer ad d-naɣ ayen i ilaqen, aynat i uselmed, mi d lḥukuma-agi i tt-ittxelliṣen. Dagi. Ihi, akken d-tenniḍ, daɣen akit, d aɣerbaz i d-yewwin tadukli, mačči d tadukli i d-yewwin aɣerbaz. Aɣerbaz dagi yennulfa-d, yeɛni ixleq-d officiellement uqbel tadukli. Et akken i d-tenniḍ, ad dduɣ deg wawal-ik, ce n'est plus l'enseignement aynat mouvement associatif, ala. C'est d ddewla qui l'enseigne dagi, c'est officiel, et tadukli, nniɣ-ak tadukli texleq-d, tbedd, lḥemdullah, tbedd fell-as, ɣef ayagi 16 n sna-agi, 17 n sna ayagi, uɣerbaz ileḥḥu officiellement di le ministère de l'éducation, u tadukli-nneɣ akk. Wacḥal inelmaden i yettelmaden? Inelmaden, nesɛa deux niveaux, nesɛa le primaire, yak nesɛa le secondaire. Di le secondaire, nesɛa les classes, nesɛa waḥed 18 akkagi, aynat, inelmaden. Di le primaire, nesɛa snat les classes, gar-asen 21 inelmaden i yellan. Bṣeḥ zemreɣ, ilaq ad sfehmeɣ belli tamaziɣt mačči i Imaziɣen kan. Tamaziɣt i yakk les Canadiens win yebɣan aynat. Llan Icinwa qqaren-tt, nesɛa Ihendiyen qqaren tamaziɣt, nesɛa Itunsiyen, llan Libiyen, mačči kan i Leqbayel. C'est une langue officielle, dagi langue officielle internationale di le système éducatif. Hata tadukli-nneɣ amek i d-texleq. I yumi d-texleq. Tanemmirt a Dda Muḥend, ahat uqbel ay d-rreɣ awal, diɣen la CAWAC, mačči ala tadukli i d-islal, islal-d ula d aɣerbaz nniḍen di Montréal, acu kan aɣerbaz n Montréal mazal ar tura d tiwizi, mazal d leqdic, ahat d ayen ixulfen ɣer tama n Ottawa. Qbel ad s-fkeɣ ahat awal, aṣariyu awal ɣef uɣerbaz n Inas. Uɣerbaz Inas, nekkni daɣen xedmen ayen yelhan, nɛawen-iten. Asmi nexdem nekkni aɣerbaz-agi, dagi nneɣ, ilni aɣerbaz n tmaziɣt, Inas daɣen i k-itwalan d ayen yelhan, ula nutni bɣan ad xelqen aɣerbaz n tmaziɣt dinna. Maca di Lkabak ixulef, mačči d ddewla, nutni i tt-ixedmen s iman-nsen. D Leqbayel i ibedden fell-as. Nɛawen-iten. Nemlal acḥal d abrid, nɛawen-iten, nefka-yasen ayen nezmer, u xedmen, d ayen yelhan i xedmen, yelli uɣerbaz, ur ẓriɣ ara acḥal n snin ayagi, a ɣ-d-yini Mass Useɛdi, acḥal n snin ayagi ula d nutni. Nekkni, aseggas 2000, nutni aql 9 snin ayagi kan i bdan. Tanemmirt a Mass Muḥend Weld Ccix, tenniḍ-d aɣerbaz n Inas di temdint n Montréal, afillu uqerruy-is Mass Usɛid Saɛdun, ahat di tazwara tikti uɣerbaz n Inas, ayɣer, ansi wen-d-yusa tikti, d acu ken-iǧǧan ad tesbeddem aɣerbaz-agi, axaṭer ahat aql-aɣ t-id-nini ixulef ɣef dagi, dagi ama acemma ahat yeshel lḥal axaṭer d imḍebbren n temdint-agi i irefden aɣerbaz, lameɛna liḥala txulef di Montréal. Tanemmirt a Murad. Ihi, yelha ad d-sbeggneḍ amgarad-agi yellan gar Ottawa, gar Ontario akked Québec ɣef le système d'enseignement. Dagi yessefhem-ak-d Mass Weld Ccix, mais di Québec, yella le programme i qqaren programme PELO, programme d'enseignement des langues d'origine. Dinna yesɛa des exigences pour créer une classe. Ilaq ad ilin dans le même quartier un certain nombre d'élèves du même niveau, waḥed 15 neɣ acu akkenni, bac ad kecmen officiellement, que l'État prenne en charge ce cours-là. C'est pas évident parce que dans chaque quartier, on est dispersé, on n'arrive pas à se regrouper. C'est pas évident, c'est presque impossible. Wagi d ugur, yeɛni, i d-yettmagar ccɣel-agi-nni. Tlul-d tidukla tadelsant Inas 2009, janvier 2009. Kini bu yecban usiɣ-d ar daxel tdukli-agi di septembre. Ça fait que 9 cchur ur lliɣ ara nekkini. Sliɣ s tdukla-agi tella, usiɣ-d di septembre, ttawiɣ-d arraw-iw, qqaren dinna. Donc septembre 2009 i d-kecmeɣ nekkini. D ababat akka, sɛiɣ sin warraw, ttawiɣ-ten-id. Qqaren, iɛǧeb-iyi ccɣel-nni, keččmeɣ cwiya cwiya, ɛeddan iseggasen, ufiɣ-d iman-iw d aselway. Tura nekki d aselway wis sin deg umezruy-agi n Inas. Ça fait que depuis 2014 i lliɣ nekkini, alors que ɛeddan déjà 5 ans avant que j'arrive nekkini président. Donc, i wacu i d-nexlaq? I wacu tettwaxlaq tdukla-agi-nni, neɣ aɣerbaz-agi? I wakken ad nefk imawlan, ad fken lamana-agi, ad fken tutlayt i warraw-nsen, tutlayt n yemma-tsen, ad fken adles-nsen, ttɛawanen daɣen, mačči d ayagi kan, mačči d kan d aselmed kan i yellan, yella ad ttɛawanen Iqbayliyen i d-yettasen ar dagi, bac akken ad afen iman-nsen dagi, et tout, ad sen-ṭṭfen afus, et tout ça. Tout ça. Donc, ad tefk idles i warrac-nneɣ, ad ẓren ansi d-kkan, akken ur sen-yeɛreq ara wanda ara ddun ar zdat. Donc, ɣef wayagi-nni, ma tebɣiḍ, i d-tlul tagi, d lḥaǧa nuḥwaǧ-itt vraiment, nuḥwaǧ-itt, ur nezmir ara, on peut pas s'en passer.